Nih ya, asal lu tahu nih ya. Sekarang mah zaman udah banyak banget orang goroh. Orang mampu lah pura-pura belangsak. Lakinya kerja PNS, kerja pabrik gaji sekian juta. Pakai gas LPG yang 3 kilo. Ketahuan itu bacaannya untuk orang miskin. Ngaku-ngaku miskin jenengan. Nah, giliran ada BLT ngikut daftar. Ada minyak murah, ngikut ngantri. Giliran yang beneran belangsak orang keduman jadinya kan. Nah, kita mah bukan apa-apa ya, kasihan kita mah. Maruk banget romannya. Bukan begitu? Iya, ilah, harus menggah banget.